La Hobito, Ĉapitro 3, Mallonga Riposo. Ili nec cantis nec racontis fabelojn dum tiu tago, kvankam la vetero pliboniĝis, nec la sekvan tagon, nec la tagon poste. Je ĉiu flanko ili komencis senti pli proksiman danĝeron. Ili bivakis sub la steloj, kaj kvankam restis sufiĉe da herbo por la poneoj, al ili mankis nutraĵoj, malgraŭ la provizioj kiujn ili prenis de la troloj. Unu matenon ili transvadis larĝan riveron, kiu murmuris kaj ŝaŭmis sur ŝtonoj. La kontraŭa bordo estis kruta kaj glita. Kiam ili atingis la bordo supron, kondukante la poneojn, ili vidis, ke la granda montaro estis proksima. Ŝajnis, ke ili estis nur unu tagon for de la piedo de la plej proksima monto. Malluma kaj morna ĝi aspektis, kvankam sur ĝiaj brunaj deklivoj vidiĝis makuloj de sunlumo, kaj malantaŭ la montoŝutroj brilis neĝkovritaj pintoj. Ĉu ĝi estas nia monto? Demandis Bilbo solene, kapante ĝin rondo okule. Li neniam antaŭe vidis tiel grandan objekton. Kompreneble ne, diris Balino. Ĝi estas nur la komenco de la nebulecaj montoj, kaj ni devos iamaniere trairi, supreniri aŭ subiri ilin, antaŭ ol veni al sovaĝejo, kiu troviĝas longe for. Kaj restas longa marŝo ekde la transflankaj deklivoj al la soleca monto en la oriento, kie Smaŭgo kuŝas sur nia trezoro. Ho! Diris Bilbo, kaj tiam li sentis sin treege laca. Li denove, kaj ne lastfoje, sopiris sian komfortan seĝon apud la fajro en la plej ŝatata salono de sia hobito truo kun kantanta teujo. Gandalfo nun gvidis ilin. Ni devos ne mistrafi la vojon, aliel ni pereos, li diris. Ni devos trovi manĝaĵojn kaj pli malpli sekuran ripozejon, kaj plie vi devos sekvi la ĝustan vojon inter la nebulecaj montoj, aliel vi perdiĝos tie kaj devos reveni por rekomenci ĉion, se iel vi sukcesus reveni. Ili demandis per kio vojo li intencis konduki ilin, kaj li respondis: Vi estos venintaj al la limo de la sovaĝejo, kaj tion iuj el vi jam scias. Ie antaŭ ni estas kaŝita la bela valo Rivendelo, kaj tie loĝas Elrondo en la lasta Hejmeca domo. Mi sendis mesaĝojn pere de miaj amikoj, kaj ni estas atendataj. Tio ŝajnis plaĉa kaj kuraĝiga, sed ili ankoraŭ ne atingis ĝin, kaj ne estus tiom facile trovi la lastan Hejmecan domon okcidente de la montaro. Antaŭ ili vidiĝis nek arbaro, nek valo, nek montoj, nur unu grandega deklivo, kiu supreniris iom post iom antaŭ ol veni al la unuaj montopiedoj. La vasta regiono estis kovrita de eriko kaj fenditaj rokoj kun elstaraj verdaj makuloj kaj strekoj da musko kaj herbo, kie eble troviĝis akvo. La mateno pasis kaj venis la posttagmezo, sed en la tuta dezerto ne vidiĝis spuro de loĝejo. Ili fariĝis maltrankvilaj, ĉar ili vidis, ke la domo estis kaŝita ie ajn inter ili kaj la montaro. Ili malkovris neatenditajn valojn, mallarĝajn kaj krutajn, kiuj subite fendiĝis sub iliaj piedoj. Ili rigardis suben kaj vidis arbojn kaj fluantan akvon. Estis ravinetoj, kiujn ili povis preskaŭ transsalti, sed tiuj estis tre profundaj kun akvofaloj. Estis malhelaj ravinoj, kiujn oni povis nek transsalti, nek engrimpi. Estis marĉoj, kelkaj verdaj kaj plaĉaj, kun altaj kaj brilaj floroj. Sed poneo, kiu eble malsuprenirus tien kun kofro, ne kapablus eliri. Oni ne povis antaŭe imagi, kiom vaste etendiĝis la lando ekde la travadeo ĝis la montaro. Bilbo miregis. La sola vojeto estis markita de blankaj ŝtonoj, kelkaj estis malgrandaj kaj aliaj duonkovritaj de musko aŭ eriko. Entute necesis longa vojaĝo por sekvi tiun vojstrekon, eĉ kiam gvidis Gandalfo, kiu ŝajne bone konis la ĝustan direkton. Liaj kapo kaj barbo skuiĝis tien kaj reen, serĉante la ŝtonojn, kaj ili sekvis lian kondukadon. Sed ili ne ŝajnis proksimiĝi al la celo antaŭ ol la tago komencis forvelki. La tehoro jam pasis kaj same pasus baldaŭ la vespermanĝa horo.
flertis noctae papilioi cae estigis malume, cer la luno ancora ne levigis. La poneo de Bilbo extumblis pro la radicoi cae stonoi. Ili venis al rando de profunda declivo tiel subite che la cevalo de Gandalfo presca glitis suben. Ni estas ci tie fin fine! Li criis, cae la aliae venis al li, cae rigardis trans la randon. Mal proxime sube ili vidis valon. Ili audis aquon flustri cae hasti lau la roc plena flueo. Arbara bon odoro sentigis en la aero, cae vidigis lumo en la trans rivera valo. Bilbo neniam forgesis kiel ili subeniris dum la vesperigio, glitante cae stumblante sur la zigzaga vojo alla secreta valo Rivendelo. La aero varmigis dum ili malsupreniris, cae la pina odoro tiel riposigis lin, che foie li duon dormis, cae prescau elseligis anto olia naso trafis la colon de sia poneo. La malsupreniro curagigis ilin, la arboi shangigis al quercoi cae fagoi, cae ili sentis sin pli confortai en la crepusca mallumo. La herba verdo appena forpaligis ciam ili venis fine al mal denseo proxime de la river bordo. Ho, oh, mi flaras elfoin, pensis Bilbo, cae li supren rigardis alla steloi. Ili flagretis brille cae blue. Giuste tiam audigis rida canto en la arboi. Vi cien descendas, al cia fin celo? La hufoi ferendas, fluadas rivero, o tra la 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 le, ci sube en vale. Vi cion nasumas, cae cien vi vagas? Brul stipoi parfumas, plat cucoi ni bacas, o tri li lilo le, en vale, petole, ha ha! Al cia stazio dum barboi flirtemas, sens cio pro cio baginzo alvenas, cae balin, cae dvalin, descende en valen. Junie, ha-ha! Ciu restos vi plue, au ciu vi forcuros? Jam estas malfrue, tag lumo obscuros. Forcuro malspritas, restado ciue ridas, do restu festene, cis morgau matene arie, ha-ha! Tiel ili ridis cae cantis en la arboi, cae edle vi opinias che temas nur pri belai sensensajoi, sed ili ne zorgas pri tio, cae ili ridus ec pli laute se vi tion dirus al ili. Evidente ili estis elfoi. Baldau Bilbo ekvidis ilin dum la mallumo densigis. Li shatis elfoin, quancam li malofte renkontis ilin, sed li ancau iom timis ilin. La gnomoi ne tro amicas cun la elfoi. Ec decai gnomoi, ciai Torino cae Companio, opinias ili malsagiai, cio estas tre malsagia opinio, cae trovis ilin genai, cer la elfoi incitetas cae mocas ilin, cefe pro iliai barboi. Nu do, diris vocio, rigardu do, Hobito Bilbo sur poneo, cara mia, ciu ne charme? Absolute mirige cae rave! Tiam ili ec cantis ridindan canzonon kiel tiun kion mi jus transcribis. Fin fine, unu el ili, alta junulo, venis el la arboi cae riverensis antau Gandalfo cae Torino. Bon venon alla valo, li diris. Dankon, diris Torino, ium malafable, sed Gandalfo jam el seligis cae interparolis gae cun la elfoi. Vi iomete misfoigis, diris la elfo, se effective vi celas la unican vojon trans la riveron cae alla domo aliflanque. Nic vidos vin alla giusta vojo, sed estus pli facile iri piede, cisciam vi transiros la ponton. Ciu vi restos ci tie iomete por canti cun ni, au ciu vi intensas pluiri alla domo? La vespermangio estas tie preparata, li diris, cae mi jam flaras la lignofairon pretan por cuirado. Quancam Bilbo estis laca, li preferus iomete resti. Elfa cantado audindas sub la somera stelaro, cae audendas se oni shatas tion. Cae li anca volis paroli cun anoi de tiu raso, ciu shainis coni lin cae lian nomon, quancam li neniam antaue rencontis ilin. Cae li tre shatus sci ilian opinion pri la aventuro. La elfoi tzias multon, cae ec tzias novajoin pri la popoloi cae landoi tiel rapide ciel curanta aquo, au ec pli rapide.
Sed la gnomoi insistis tui vespermangi, cae ne volis attendi. Ciui do pluiris, conducante la poneoin, cis ciam ili estis gviditae al bona vojo, cae fin fine al la bordo de la rivero. Ci fluis rapide cae brue, ciel montara rojo dum la someraj vesperoj, ciam la suno varmigis la neĝo kovritajn montopintojn. La ponto estis el ŝtono sen rando muro, kaj sufiĉe larĝis nur por ke la poneoj kapablu transiri ĝin. Ili do pasis malrapide kaj atenteme, unu post la alia, kondukante la poneojn perbride. La elfoj alportis brilajn lanternojn al la bordo, kaj ili kantis gajan kanzonon dum la transiro. Ne trempu la barbon en la ŝaŭmon, moŝto! Ili vokis al Torino, kiu iris preskaŭ kvarpiede. Ĝi jam estas sufiĉe longa sen akvumado. Kaj atentu ke Bilbo ne formanĝu la kukojn, ili vokis. Li estas ankoraŭ tro grasa por pasi tra ŝlosiltruo. Ĉit-ĉit, bona popolo, kaj bonan nokton, diris Gandalfo, kiu venis laste. La valoj havas orelojn, kaj kelkaj elfoj havas tro gajajn langojn. Bonan nokton! Cai tiel fine ili ciui venis alla lasta Hejmeca domo, cai trovis la pordon large malfermita. Nu, estas strange che bonae aferoi cai plezurae ocasoi besonas nur mallongan clarigon, cai ne tre racontindas, quancam aferoi malcomfortae estas neresisteble allogae, cai teruroi nascas multain bonain fabeloin, cioi crome necessigas multe da racontado. Ili restis en tiu domo almeno 14 tagoin, kai estis malfacile je la fino foriri. Bilbo volus tie resti por ciam, kai eĉ magio ne forportus lin sen pene al lia hobito truo. Tamen oni ne povas rakonti multon pri tiu paŭzo. La domestro estis elfamiko, unu el tiuj homoj, kies patroj rolis en la strangaj fabeloj pri prahistorio kaj la militoj inter malicaj goblenoj, elfoj kaj la unuaj homoj en la nordo. Dum la epoko de nia rakonto ankoraŭ troviĝis homoj, kiuj estis praidoj de la elfoj kaj la herooj de la nordo, kaj la domestro el rondo estis ilia ĉefo. Li estis nobla, belvizaĝa kiel elfestro, forta kiel militiisto, saĝa kiel sorĉisto, respektinda kiel gnomreĝo kaj afabla kiel la somero. Li aperas en multaj fabeloj, tamen lia rolo en la glora aventuro de Bilbo estas eta sed grava, kiel vi konstatos se iel ni atingos la finon. La hejmo de Elrondo perfekte taŭgis por manĝi, dormi, labori, rakonti legendojn kaj kanti kanzonojn, eĉ por simple sidi kaj pensi aŭ fari ĉion samtempe. En tiu valo malico tute mankis. Mi tre ŝatus disponi tempon por priskribi almenaŭ unu-du rakontojn aŭ kantojn, kiujn ili aŭdis en tiu domo. Ciui, inclusive de la poneoi, refreshigis cae plifortigis pos quelcae tagoi. Oni rebonigis iliain vestagioin, contusoin, humoroin, cae esperoin. Iliain sacoin oni plenigis per provianto suffice nutra cae fortiga por la transmonta voyaggio. Oni plibonigis ilian voyage planon per bonae consiloi. Sed venis la vespero antaŭ la somermezo kaj ili pretis ekiri je la somermeza aŭroro. Elrondo sciis ĉion pri runoj ĉiuspecaj. Tiutage li studis la glavojn portitajn el la trolaj kavernoj kaj diris: "Tiuj ne estas fabrikitaj de troloj. Ili estas malnovaj glavoj, tre malnovaj glavoj de miaj parencoj, la altaj elfoj de la okcidento." Ili fabricigis en gondolino dum la militoi contra goblenoi. Ili supposeble devenas de draca tresoro au goblena ravajo, char dracoi cae goblenoi detruis tiun urbon anta multae epocoi. La vian, Torino, la runoi nomas Or Cristo, kiu disfendas goblenoin, en la malnova lingvo de gondolino. Gi estis fama klingo. La via, Gandalfo, nomigas Glamdringo, Ciu martelas malamicoin, ciun portis iam la gondolina regio. Gardu ilin bone. Cie stelis ilin la troloi, mit si volas?
diris Torino, rigardante sian glavon cun nova intenso. Tion mi ne scias, diris el rondo. Sed oni povas diveni, che viai troloi rabis alian ŝtelistojn aŭ la restaĵon de antikvaj rabaĵoj kaŝitaj en kaverno de la malnova montaro. Mi aŭdis, ke ankoraŭ troviĝas perditaj trezoroj en la forlasitaj minejoj de Morio depost la milito inter gnomoj kaj goblenoj. Torino pripensis tiujn vortojn. Mi gardos ĉi tiun glavon kun honoro, li deklaris, che ci baldau disfendu goblenoin de nove. Ien desiro eble baldau plenumota in la montaro, diris el rondo, sed nun vi devas montri al mi vian mapon. Li prenis cae profunde rigardis gin, mal rapide scuante la capon, char quancam li ne tute aprobis la gnomoin, cae ties avidon al oro, li ja mal shatis dracoin, cae ties malizan cruelon. Lin chagrenis la ruinigita urbodalo cun la gaiai sonoriloi cae la bruligitai bordoi de la bella rivero rapida. La crescenta luno brilis argente. Li levis la mapon cae lasis la lumon tra briligin. Cio esas tio? Li diris. Jen nun literoi apud la simplai runoi, cioi diras, quin futoin altas la pordo cae triopo povas en marsci cune. Cio esas nun literoi? Demandis la Hobito, tre excitita. Li shatis mapoin, kiel mi menciis antaue, kai li shatis ancau runoin, literoin, kai secretain manscribajoin, kvankam kian li scribis ilin, tioi shainis piquetsai kai malnetai. Nun literoi esas run literoi, kioi noni ne povas vidi, clarigis el rondo. Ne videblai, kiam oni rigardas ilin recte. Ili videblas nur kiam malantaŭe brilas luno, samforma kaj samsezona kiel en la tago kiam ili unue skribiĝis. La gnomoj inventis ilin kaj skribis ilin per arĝentaj skribiloj, kiel povas konfirmi viaj kunuloj. Tiuj estis skribitaj jam delonge, ĝuste antaŭ la somermezo ĉe crescenta luno. Kion ili diras? Demandis kune Gandalfo kaj Torino. Ili estis iom cenitai, char el rondo malcovris tion antau ili, kvankam ili ne povis tauge malcovri ilin antaue, kai oni ne sciis kiam oni retrafus tion okazon en la estontezo. Staru apud la grisa ŝtono, kiam la turno trilas, je la tago de Dorino, la lasta lumo de la sunsubiro brilo sur la ŝlosil truon. Torino, Torino, diris Torino, li estas la prapatro de la plej malnova gnomo popolo, la longbarbuloj, kaj mia unua praulo. Mi estas lia heredanto. Kion signifas la tago de Torino? Demandis el rondo. La unua tago de la gnoma jaro, diris Torino, estas, kiel ĉiu devus scii, la unua tago de la lasta lunciklo, inter aŭtuno kaj vintro. La tago de Torino okazas kiam la lasta luno de aŭtuno kaj la suno kun brilas en la sama cielo. Se tio ne helpos nin, bedaŭrinde, ĉar oni perdis la kapablon kalkuli kiam tiu horo reokazos. Ni vidos, ĉu vi pravas pri tio, diris Gandalfo. Ĉu restas aliaj skribaĵoj? Ne dum tiu ĉi luno, diris el rondo. Li redonis la mapon al Torino, kaj iris al la rando de la rivero por vidi la elfojn danci kaj kanti je la lasta vespero antaŭ la somermezo. La sekva mateno anoncis somermezon belan kaj freŝan, kun blua sennuba ĉielo kaj la suno dancanta sur la akvo. Ili forrajdis, dum elfoj adiaŭis ilin per kantoj kaj bondeziroj. Iliai coroi ardigis pri estontai aventuroi, ca ili pripensis la voion, cion ili devos sekvi trans la nebulezae montoi alla forai landoi.